Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 40 lak Rohingya zati baf báiyain, onora beggún bála asó buli acá gorir. Allah subhanahu wa taala ye añáráre bála raikké, onora dua gorótte. Hás gorí añáttu ekkán 40 lak Rohingya zatire hotá hoitó mone hoór, onora añár video gán agagura share goríba. Ar zodi share no goródde óile onorattu kiyamotor maçor mazé Allar muúntu zaiyóre ki loiyum yíanor dabi goríyum yían. Kiyá buli hoilé, manúic ókkolore diya kúlaiya faile ere sudiya foré, fúñcoite. Onora zedún Rohingya zati bái boin, baf báiyain así, kiyal gorí só, fura duniyair mazé dec sára honó manúic asé né? Kintu nái. Añára Rohingya zatittú yó ekkán dec nái. Théngor tolor meçi nái. Théngor tolor meçi nái de hétolla ahol demak beggún hári giyói. Zettót mazé ahol demak hári giyói, baade bafor muúntu zíyore zana goráddil, báiyor muúntu bóinore zana goráddil, baade báiyore báiye marir. Sile bole ókkolor gusto há, silor gusto kintu no há. Kiyá? Zati íba homi zaibói de hétolla. Te kintu añára Rohingya zatiye Rohingyar gusto háidde. Rohingyar bol homi zargói. Nizor decór azadi hoóde ki jinis hoi faro né? Aijja nizor decór azadi hoóde ki jinis hoi faittám buli? Añára ebbáiyor gusto ebbáiye no háitam. Ebbáiyore arebbáiye no maittám. Buijjó né? Decór azadi hoóde ki jinis, age añára Arkanor zominot accílam de yá, raitor 12ta 1ta bazilé yó bilor mazé sára uggúa loi zaitam boi neçibólla. Arkanor zominor hába háibolla ar zuna lager. Yar age uggúa burá maincé hoóil, decór taza taza morot sura, taza taza mas, endilla gorí ekkán hotá hoóil burá manúic íbaye hañdi gorí. Toi añára Rohingya zatittú ki óiye de? Kessú buzí kul gorí no farir. Rohingya zati sáf fol ói giyói. Ahol demak hárai félai de, baade hóraite háite háite kolof mori giyói. Ar ókkor abas no aiyér. Rohingya koum beggún fúrai zargói. Ziín niki elómdar hodún, zana ókkol hodún asé, ítarar ahol demak hárai ítara nizor mari táikke. Te hás gorí Rohingya zati, onora seton ó na. Aijja Arkanor zominor mazé añárar hoduggún maa boine Mok Bormaye fúrai féler. Añárar refugee kemfor mazé añára báiyore báiye marir. Te Allar waste seton óiyore ebbáiyore ebbáiye no mari. Arkanor zomin yían añárar baf dadar din na age hára woton. Aijja yían Moge hári loiyore, Moge hondilla kúci gorer. Tuáñrattú gairot no lage? Añárattú guzori handani aiyér. Aijja ekkán hotá monore buzái no farir. Honíkkore hóti no gorí, honíkkore ducí no gorí. Kintu añáráre cúndori baf maa, bái boinain, bou fuain, muúntu loiyore duwá bát hái no faridde, 7 bosór loti ór. Kiyá? Báiyore báiye ducmoni gorédde hétolla. Onora dhík muúntu asó, añára endilla honíkkore zulum goijjí, kintu zulum no gorí. Te kintu añára Rohingya zatir ahol demak hoçé giyói de? Ekká seton ó na. Fottíek zone e hotágan báfi. Añára duniyaiyanor mazé ebbáiyore ebbáiye maridde ri. Háliya bínne kiyamotor maçor mazé eré Allaré ki zuwab diyum? E hotágan dilor mazé fottíek zone. Hás gorí yar age guzori giyé de zobana hínor mazé no buzíle yó, abas no dile yó, añára fottíek zon zedún Rohingyar nojuwan ókkol asó, fottíek zone toiyari loi Arkanor zominor mazé zaiyore añárar maa boinainor bodola lobolla, añárar baf dadar din woton na age hára woton añára Rohingyar banaibolla, Arkanor zominor mazé, mosjid madrasar mazé kafer mucrik ókkole goliyore bot zuta loi urer. Aijja añárar addada baf dadar kobor cúkkurbar ziyarat goráite zaitam, ziyarat goráite zai farir né? No farir. Ó báiyain, er age no buzíle yó, e buzíbolla cesta goró. Fottíek zone